Azul fell-awen. Axxam iqewqawen. Taddart n Ḥmed, ha? La Gobos, ha? Clint Eastwood. La, la. Ass-agi wwiɣ-d yiwen Bordeaux, qqaren-as, c'est un 2019, yerxes. Win yebɣan ad t-id-yawi di Leclerc, en promotion, 2 euros 90 au lieu de 6 euros, akken neɣ acḥal. Château Monplaisir. Di Leclerc, Château Monplaisir, c'est un Bordeaux, d asdegdeg. Ḥeqq Rebbi ara yecki tẓaḍ. Surtout s weksum. S weksum yelha, s ufermaj ɛerḍeɣ-d ciṭuḥ, c'est pas ça, mais s weksum, ad txedmeḍ akka un petit steak akka, ad t-id-tegriyeḍ, ad t-id-tessewweḍ. Eh oui. Wakken tettɣaḍeḍ, ay aḥeccad ur nṣeffiḍ, igmiḍ ur tettwalqmeḍ, si waḍu deg yettṣeffiṛ. Ur tefhimeḍ, ur tẓerreḍ, ur teɣriḍ, ur tesseɣreḍ, ḍemɛeḍ di Rebbi k-ixatir. Lemmer s wenyir i tkerzeḍ, neɣ s tgucrar i tkerzeḍ, yal yemɣi deg uxir. Lemmer s wenyir i tzerɛeḍ, neɣ s tgucrar i tkerzeḍ, tili yemɣi deg uxir. Yelha ccɣel-agi, ha? Azul fell-awen. Ah, ya ddin uqabac. Ah, ya ddin uqabac. Aneggura ad aɣ-reggmen warrac. Aɣeddu iɣumm-it leḥcic. Ah, ya ddin uqabac, neggura ad aɣ-reggmen warrac. Aɣeddu iɣumm-it leḥcic. Lmux i yezdeɣ wulac. Lmux i yezdeɣ wulac, yettargu lmecmac. A fell-aɣ ara yesnefcic. A ccḍeḥ a Ṛubba n ccac. A ccḍeḥ a Ṛubba n ccac, imi nnif ulac. Ma d nutni semɣin-d rric. La heddren qqaren waɛlac. Wa leɛben kackac. Nekni neggra-d di maɛlic. La heddren qqaren waɛlac. Wa leɛben kackac. A nekni neggra-d di maɛlic. Ah, ya ddin uqabac. Neggra-d aɣ-reggmen warrac. Aɣeddu yečča-t leḥcic. Tanemmirt-nwen. Yelha ccɣel-agi. Wala aɣ-reggmen warrac ay atmaten, igerdan imecṭuḥen, mais maɛlic. Maɛlic. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Am akken teẓram, kul akka tameddit ad nexdem akka un petit live. Ad nqeṣṣer ciṭuḥ. Ad d-nini ciṭuḥ l'actualité, bien sûr. Lɛaya ddin Ṛebbi, mačči ɛya ddin uqabac. D ṣṣeḥ. Donc, ad d-nini kan akka ciṭuḥ l'actualité. Ad d-nini kra n wayen i nettwali, kra n wayen iḍerrun, kra n wayen akkagi i d-qqaren, i ɣ-d-ceggɛen wiyaḍ diɣen takit. Aḥeqq Rebbi, walaɣ une vidéo annect-ilatt, ay ckit. Aḥeqq Rebbi, ayen i teɛǧeb la vidéo-agi, d ixeddamen, xeddmen deg yiwen uxxam akken i ttsifin ṛṛmel, ttlebbisen, a sidi, wa d amaṣṣu, kul yiwen d acu-t, wa d ferrailleur, wa d amanœuvre, kulli ttqeṣṣiren, xeddmen ccɣel-agi, ckit, iɛǧeb-iyi mliḥ, ad s-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-awen. En plus d lemtel i tmurt taqbaylit, anda d-neggra. Nettamen akk s cciṭan, nettamen akk s lecɣal-agi. Ayɣer? Parce que lukan ad wen-d-fkeɣ yiwet lḥaǧa kan, tella yiwet tmeṭṭut d tamaziɣt, d tamaziɣt taḥurrit, d tamɣart, d tadagi, ḍelben-as yiwet lḥaǧa. Ḍelben-as yiwet lḥaǧa, puisque atan nekkni nettɣenni ɣef cciṭan, nettɣenni akk ɣef wayen i ɣ-d-iwwi akk lislam-agi, d ayen i ɣ-isganen, d ayen i ɣ-ittarran ar deffir. Tameṭṭut-agi s nniya, posen-as la question, nnan-as, i tmeṭṭut-agi d tamaziɣt, d tamɣart, d tamaziɣt, Lmerruk, icebbi Rebbi, d tamaziɣt n Lmerruk. Nnan-as, comment vous appelez le diable en tamaziɣt? Nnan-as, amek i s-tsemmam i cciṭan s tmaziɣt? Ben, moi, je me suis posé la question plusieurs fois, qqareɣ-as isem-is cciṭan, gummaɣ ad d-afeɣ. Iblis s taɛrabt. Cciṭan s taɛrabt. Nudaɣ-d akk. Mmi-s n leḥram, winna xaṭi iban. Iban-d yiwen, ufan-t-id, neɣ ṣeddqen-t-id, neɣ ufan-t anda nniḍen. Gummaɣ ad d-afeɣ isem-is cciṭan, uccen, uccen d uccen. Ɛerḍeɣ ad d-afeɣ isem-is, ur d-ufiɣ ara. Bon, mbeɛd, mugreɣ-d la vidéo-agi. Comme d tamɣart, d tamɣart, d tamaziɣt, d tamɣart, i d-yufan la réponse. Yenna-yas, comment vous appelez le diable en tamaziɣt? D acu sen-tenna? Acu sen-trépondi les journalistes-agi? Il lui répond, mes ancêtres ne connaissaient pas le diable. Yenna-yas belli lejdud-iw ur ssinen ara le diable. Nous l'avons découvert avec l'invasion arabe. C'est-à-dire, am d asmi d-wwḍen Waɛraben, i d-iruḥ cciṭan-agi, i t-id-wwin ar tmurt taqbaylit. Donc, wigi yettruḥun ar lḥiǧ, reǧmen cciṭan, wigi akk yettamnen s ccɣel-agi, ad ẓren belli uɣalen d iɛerbuben, uɣalen belli ttukellaxen. D'ailleurs, yenna-yi-d yiwen wawal, yenna-yi-d yiwen awal, iɛǧeb-iyi aṭas, aṭas. Yenna-yak, temlal l'ignorance lukked la pitié. L'ignorance-agi lukked, enfin, un ignorant lukked la pitié mlalen. Acu d-sɛan? Sɛan-d la religion. Et c'est vrai, effectivement. La peur, la peur. La peur lukked l'ignorance mlalen, zewǧen, sɛan-d la religion. Umneɣ s ccɣel-agi. Bon, un ignorant i yuɣen la peur, i yuɣen lxuf, d acu ara d-yesɛu? Ad d-yesɛu la religion. Ça veut dire quoi? Meyyzet-as mliḥ, ad tafem belli wagi d-ixedmen akka ccɣel-agi, ad s-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-ak, d aqbayli i d-iketben, i d-ixedmen ccɣel-agi. Donc, l'ignorance, neɣ l'ignorant, qui a épousé la peur, ils ont accouché un bébé, isem-is la religion. Voilà. Nruḥ ar wayen nniḍen. Nruḥ ar wayen nniḍen daɣen, takit kan akka rapidement. Azul fell-awen. Wagi nudder-it-id iḍelli. Nruḥ ar wayen nniḍen, anda akken tura, daɣen takit i d-ufiɣ. Mačči di TikTok, di Messenger, nruḥ ar Messenger. La fin des travaux pour 2040. Oui. Akka a gma. Alors. Snulfan-d des bulletins d'adhésion, Lkeccafa Lislamia distribués à des enfants dans une école primaire. Atan, kmaṣin, Lkeccafa Lislamia, ils sont en train de distribuer des bulletins d imecṭuḥen i warrac n lakul, ur ttsetḥin, ur ttneḥcamen. Mazal bɣan ad sɣerqen, sɣerqen-aɣ nekkni, sɣerqen tafamilt-nneɣ, sɣerqen lwacul-nneɣ. Tura diɣen takit bɣan ad sɣerqen arraw-nneɣ, bɣan ad ten-rren diɣen takit di Lkeccafa Lislamia. Ẓram acu ara sen-d-yeggri, ẓram amek ara d-teggri teswiɛt-nsen. Ad twalim anda i ssawḍen les Algériens-agi i ɣ-iḥekmen akkagi, ad tt-iqil Rebbi, d aya ara d-nini. Acu kan, yeggumma ad d-iffeɣ wagi. Ah, voilà, wagi daɣen takit a ḥedd aḥunu fell-ak. D yiwen. Azul fell-awen, aytma d yessetma. Akka tettwalim les réseaux sociaux-agi tura, win yekkren akka ad d-yettak les conseils, tout ça, Leqbayel, yessirij, je sais pas moi, yerra iman-is d amusnaw, wa yerra iman-is d Tarbaɛt n Bururu, ha. Ḥaṣul, kul yiwen il y va de sa vision, yani, yelhan, démocratiquement, mais bac ad nehder tura ɣef les valeurs, wa s-yeqqar truḥ akk teqbaylit, et cetera. Tura ça dépend, lɛebd ad yilin optimiste neɣ pessimiste. Akken i qqaren Iṛumyen, un pessimiste, tura ma yettmuqul un verre, yettmuqul un pessimiste, la moitié-nni iferɣen akken i kan. Après, as-yeqqar texla, et tout ça, yeɣli-d fell-aɣ igenni. L'optimiste yettmuqul la moitié-nni pleine plutôt. Donc, ça dépend de quel côté on se situe, si on est optimiste ou pessimiste. Tura, mais pour revenir aux valeurs, les valeurs neɣ nekkni, i d-ǧǧan imezwura, et puis, daɣen, on a embarqué ɣef les valeurs universelles. Il faut pas oublier ça. On n'est pas des passéistes. Donc, les valeurs i d-ǧǧan imezwura-nneɣ, elles s'inscrivent dans l'universalité, les valeurs universelles. Tura, akken i d-sfehmen aṭas imusnawen, tella teqbaylit, sinin flan ixeddem taqbaylit. Acu i d taqbaylit? C'est des codes, c'est des codes d'honneur, c'est des codes, on est un vieux peuple, d agdud-nneɣ, d aɣref-nneɣ d aqdim. Donc, yeǧǧa-d aṭas n tmussniwin à travers les siècles. Donc, il y a des choses, celles qui sont restées, c'est qu'ils sont solides. Tura, taqbaylit-agi, acu d aqbayli? Nekkni neqqar aqbayli d win yessnen ad iqablen, c'est celui qui sait recevoir, yessen ad iqabel ama d imeddukal-is, ama d icenga-is, iɛdawen-is. Nekkni ass-agi aṭas ur nessin ara amek ad qablen iɛdawen-nsen. Donc, c'est ça, c'est de ça que vient taqbaylit, le mot taqbaylit. Daɣen, llan trois échelles après, qqaren argaz, flan-agi d argaz, d argaz, c'est-à-dire vraiment, il respecte, donc, taqbaylit-agi, winna qqaren-as d argaz, yesɛan, en fait, les valeurs, yesɛan sser, yesɛan nnif, yesɛan lḥerma, winna, tinna d tirugza, winna d argaz. Après, yella argaz lɛali, argaz lɛali, d win yessnen, daɣen, en fait, yesɛa les valeurs n wergaz-agi, yessen taqbaylit, et cetera. Mais en même temps, yessen daɣen ad d-yawi tamussni imezwura d-ǧǧan deg isefra, i lemtul, akken ad yefru timsal. Imi yessen maḍi, yella d amusnaw, amusnaw d win mačči kan yesɛan, d argaz lɛali, iɛedda akkinna, d win ad d-yesnulfuyen tifrat i wuguren imaynuten yettmaggar uɣref-nnes. Wala acu meqqren amusnaw. Tanemmirt-ik, tanemmirt a Ḥedd aḥunu fell-ak. Voilà, il a tout dit. Ulac akk d acu yeǧǧa. Yenna-d aṭas n leḥwayeǧ urgaz lɛali-agi. Ad s-iniɣ a Ḥedd aḥunu fell-ak, lɛerḍ yenna des paroles, des paroles, ugad ilaq ad fehmen, ugad ilaq ad walin. Donc, lufan les réseaux sociaux-agi ad ten-tesxedmem, mačči i wagi iḍerrun akka tura, ayagi nettwali akka chaque jour, les problèmes, surtout deg wasmi d-tekker akka terbaɛt-agi, tbururut-agi, tklacurt-agi. Ils sont en train de mélanger tout, n'importe quoi. D nutni d aproblème. Mačči d ugad-nni. Finalement, nekkini, ka wen-d-iniɣ ay atmaten, ḥeqq Rebbi, jamais ṭṭeyḥeɣ yiwen, ma yella ur yi-d-ṭṭeyḥ ara. Sauf ma ɣelḍeɣ, yenna-d un commentaire, ɣelḍeɣ deg-s. Lukan ad txedmem akk am nekk, ahat ad nqeɛɛed ciṭuḥ. Ma ur k-id-iṭṭeyḥ ara yiwen, ur s-ṭṭeyḥ ara. Aha, ili-ken d irgazen. Xedmet am Ḥmed Aberkan. Ma iṭṭeyḥ-ak-d, ṭṭeyḥ-as. Ma ur k-d-iṭṭeyḥ ara, ur s-ṭṭeyḥ ara. Et voilà, c'est tagi kan i d la solution. Ma ireggem-ik-id, reggem-it. Iṭṭeyḥ-ak-d, ṭṭeyḥ-as. Iwet-ik-id, wet-it. Ma ur k-id-iwet, ur k-id-yergem, ur k-d-iṭṭeyḥ, ayɣer ad s-teṭṭeyḥeḍ? Ayen ad tiliḍ ar yiwen live, ad s-teṭṭeyḥeḍ. Ayɣer? Acu n ssebba? Akka, kan akkagi. C'est gratuit axaṭer. C'est pour ça. Grand bonjour du village Ixelliǧen, ttsellimeɣ akk ɣef village Ixelliǧen. Commune de Tinbart, daïra de Sidi Ɛic, ttsellimeɣ akk fell-awen, ay arrac n Sidi Ɛic. Tanemmirt tameqqrant kunwi aɣ-d-ittabaɛen di Sidi Ɛic. Tanemmirt-nwen. Smeḥt-iyi kan, aql-i ciṭuḥ kan ussan-agi, ça va pas, je suis un peu malade. D'ailleurs, tettremarkim, ssenqaseɣ même ciṭuḥ les lives-agi. Bon, TikTok, juste des petites vidéos. Kecmeɣ ara ar TikTok ussan-agi bac ad steɛfuɣ. Steɛfuɣ ciṭuḥ, jebdeɣ iman-iw pour voir, axaṭer yelha toujours lɛebd ad yejbed cwiya iman-is. Ad waliɣ akk taswiɛt. Donc, TikTok-inu tessnem-t akk. Yella Aberkan Ḥmed, yella Aberkan officiel. Win ad d-ikecmen s lkunt nniḍen ur t-ttamnet ara. Nekkini, TikTok sɛiɣ waqila, wellah ma ẓriɣ, yiwen sɛiɣ waqila 20 000, wayeḍ sɛiɣ, wellah aytmaten ma ttmuquleɣ acḥal i nahen les abonnés. Bon, yella wagi. Ihu. Atan TikTok-nwen tura acu ɣ-d-yettawi. Yella yiwen yesɛa 8940, anda akka yella ukaskiḍ-agi. Yella wayeḍ yesɛa 40 000 waqila abonnés neɣ acḥal. D aya kan i sɛiɣ les TikTok nniḍen, anda nniḍen akk, xaṭer walaɣ aṭas akk i ixeddmen akk s yisem-iw irkul. Donc d wigi kan i lkunt-inu. Luk d wagi, wagi s wacu ur nehder akkagi diɣen, yesɛa waqila, ur ẓriɣ ara amek ara ẓreɣ acḥal yesɛa wagi. Ahaw kan ma yella wa d-yinin acḥal yesɛa lkunt-agi. Ma yella wa d-yinin dagi, wagi xaṭ d ayennat, wagi d Facebook. Wagi d YouTube xaṭ. Après, yesɛa 40 000, de toute façon, icebbeḥ Rebbi, yesɛa 40 000, wagi yesɛa 8900. Llan ugad nniḍen akk i d-yettuqamen akk i d-ikeččmen rkul. Bon, maɛlic, annect-agi, c'est pas un problème. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt, aḥuddu aḥennu fell-awen, kunwi ḥemmlen. Tanemmirt-nwen. Donc, ad wen-d-iniɣ kan ugad i yi-d-yessawalen ussan-agi ur ttrepondiɣ ara. Ma tinsistiḍ ad k-blokiɣ. Xaṭer, wellah, ad wen-d-iniɣ, je suis vraiment malade. Malade moralement, c'est-à-dire deg uqerruy-iw, ɛyiɣ ciṭuḥ. Tesseɛyam-iyi, a Leqbayel. Donc, je réponds à personne. Je réponds à personne. Win yebɣan ad d-ixdem un message, yella wacu ad d-yini, zemreɣ ad s-répondiɣ par message akkagi. Ma d asiwel, ur yi-d-ssawalet ara i leɛnaya-nwen pour l'instant. Je veux vraiment me calmer parce que aql-i sɛiɣ un projet nniḍen i kunwi, ad ttprépariɣ lḥaǧa nniḍen, ama di YouTube, acu ara d-nini, acu ara nehḍer, amek ara nelḥu, amek ara naẓ ciṭuḥ ar zdat, ur nettuɣal ara ar deffir. Donc, ad ken-yehdu Rebbi ur yi-d-ssawalet ara. Xaṭer ay atmaten, quand on reçoit annect-agi, nniɣ-awen-t-id déjà, mliɣ-awen-id acḥal, combien je reçois d'appels par jour. Cukkteɣ ay atmaten, nekk ilaq-iyi ustandardiste. Astandardiste, ur zmireɣ ad t-xellṣeɣ. Kunwi, vous voulez pas comprendre, la majorité ugin ad fehmen belli mačči d arépondi ur nebɣi ara ad wen-répondiɣ, lameɛna ay atmaten, c'est un peu trop. C'est un peu trop, ma akken ara tafeḍ annect-agi les appels di ssaɛa. Wagi, ha-t-a, di ssaɛa ad rnuɣ ad ssaliɣ, ad nadiɣ diɣ wiyaḍ. Voilà. Ha-t-a. Sans arrêt. Ma wen-iniɣ sans arrêt, sans arrêt. Alors, imagine-toi, annect-agi les appels. Atan iɣli uportable. Annect-agi les appels pendant la journée, hein. Ah, ça. Hop, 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 hop. Acku ad wen-d-sekneɣ dɣa yiwen ubaxix, muqel ta. Ha-t-a yiwen. Sin, ass-agi kan. Amek ara répondiɣ i wannect-agi, ḥebbabakum? Ha-t. Ɛinet-iyi-d tura, est-ce que yella wi izemren ad iqabel annect-agi n medden? Ha-t-an, ha-t-an. Werɛad ur d-fukkeɣ ara awal. Ha-t-an. Wagi ad d-issawal di Lkuwayt. 971-agi, i Dubaï, pardon. Ad d-issawal di Dubaï. Mais twalaḍ, ara yettwali la vidéo, bac akken, pour me déranger, ha-t-a. Ha-t-a, ay atmaten, yerḥem baba-kum, init-iyi-d anwa ara yessupportin annect-agi les appels. Bon, aɛṭikum ṣṣaḥa, ḥuddu ḥanu fell-awen, a sidi d aḥemmel i tḥemmlem, mačči, mais ilaq ad tfehmem ciṭuḥ, u mu ur nettrépondiɣ ara, c'est à cause de ça. C'est un peu trop. Bezzaf. Ad steɛfuɣ ciṭuḥ. En plus, ilaq ad teẓrem belli nekkini diɣ, je zewǧeɣ, sɛiɣ tameṭṭut, sɛiɣ dderya. Ilaq ad teẓrem annect-agi. Sɛiɣ iḍulan, sɛiɣ, am kunwi, kif kif. Wa nekk d lɛebd, xeddmeɣ, sɛiɣ axxam, ilaq ad neqceɣ, ilaq ad ferseɣ, ilaq ad xedmeɣ ccɣel-iw, ilaq ad cucfeɣ, ilaq ad dewceɣ, ilaq ad ferǧeɣ tilivizyu, ilaq ad steɛfuɣ, ilaq ad teẓrem belli ula d nekk je suis un être humain. Mačči ma tessawleḍ-iyi-d kečč ɣef 9, ur k-in-répondiɣ ara, ça veut dire que i kečč umi n-répondiɣ ara. Ilaq ad teẓreḍ belli llan 200 personnes uqbel-ik umi n-répondiɣ ara. Sɛut, xemmet ciṭuḥ ay atmaten. Sɛut ciṭuḥ ayen, aɛṭikum ṣṣaḥa, tesɛam akk tilifu-inu, je suis très content. Je suis très content, tesɛam akk tilifu-inu, d nekk i yebɣan ad tesɛum tilifu-inu, mais ilaq ad tesneqsem ciṭuḥ, mačči ma tewwiḍ taqerɛet n ccrab ay d-tessiwleḍ, melmi k-yehwa ay d-tessiwleḍ, melmi k-yeɛǧeb ay d-tessiwleḍ, non. Kečč testufaḍ imir, nekk ɛedda xeddam. Kečč imir teffɣeḍ di les toilettes, nekk imir ara kecmeɣ. Keččini teffɣeḍ, teqqimeḍ akked tmeṭṭut-ik, tqeṣṣreḍ d warraw-ik, umbeɛd teffɣeḍ ar berra, i d-tessiwleḍ, nekk imir i kecmeɣ ad qeṣṣreɣ d warraw-iw, ainsi de suite. Ad tfehmem akk ccɣel-agi, ken-ihdu Rebbi, c'est un peu trop. Bon, d ayen kan ad wen-d-iniɣ, tanemmirt, aḥuddu aḥunu fell-awen. Win yebɣan ad d-ihḍer, ad d-ixdem message, ça répond sur message, ça s'arrête là. Lehdur aṭas, aql-i ɛyiɣ, ẓer amek zeɛma ɛyiɣ, ɛyiɣ, tekfa même taɣect tekfa. Je suis fatigué, surtout ussan-agi xedmeɣ deg yiḍ, xedmeɣ deg yiḍ, de 8 heures du soir arma 7 heures du matin, di berra, daxel tkerrust, ilaq ad teẓrem akk daɣen takit ɛeggu-agi, yettawi-d quand même lehlak, asemmiḍ am wagi. Voilà, tanemmirt, aḥuddu aḥunu fell-awen. Ad ken-iɛin Rebbi.